Game to ha, game to ribansin. Game to ribansin sa to ang Bahad Legendary. 50 above. 5K per game ni siya, 5K per game. Oh, diri sa Barangay Lamak, Consolacion, Cebu. Serve dandan. Dos. Serve dandan. Tres. Serve dandan. Tuara hagtos. Wa na. Dandan. Grabe bulang dandan oy, mukamang man. Mura mag-ilaga. Shout out kong Mark Steven Ruby. Shout out kong River Nile. Philip Taburada, shout out. Shout out kong Boss Janak Rabaya sa Rabaya Street, Talisay City. Og ni Madam Ay sa Lagtang Talisay, shout out. Ruli Glabog from Dalagit, Cebu, shout out. Tuara. Oh no. Shout out kong Barangay Captain Elmer Panyoso sa Kabungahan, City of Naga. Julius Rehis Marilito Dinopol, shout out. Shout out sa kong Manoy Ili sa Langtad, Birama, City of Naga. Hala, takilid ang barko. Pahit lang. Ay kaguba, mag-out. Serve Roger. Tuara. Out. Shout out ko sa Team Bulho, Barangay San Jose, Cebu City. Cinco ba de? 5-4. Wailuyo na. Sir Palana, shout out kong Rubian Rubicol from Auckland, New Zealand. Saido. Ora. Escoro. Shout out ko sa Pastorosa Garcia Clan, Poblasyon, Binunido, Bohol. Pahit. Pabor na korte. Engineer Ryan Sirato Pernete, shout out. Shout out sa kong Alvin Buntilaw. O shout out kong Konsehal Alvin Arcilia sa Barangay Talamban, Cebu City. Serve Lito. 5 igualis. Bali. Size 5. Usaray labaw. Agoy, grabihan nakabugsok ni dandan oy. Agoy, kapidin kuha pa, wa na gibalikan kapidin. Lagi balikan na sad. Agoy minggoy. Tuagsik. Side out. 5-7. Serve Minggoy. Tara Minggoy, tukmod. Roger. Tuagsik, Sai City. Carlo Ibarita, Jack Ibarita, shout out. Serve Minggoy. 5K per game ni siya. Side out. City size. Grabe to buhay.
Patay. Kapidin. 8-6 Duharay labaw. Serve Lando. Agoy Minggoy breaking. Kapidin. Side out size 8. Ilang ini? Serve Kapidin. La Minggoy. Habuga. Unsaon Minggoy. La Roger Kaban. Roger Toklo. Akay grabe bolang Roger ay. Di mahikap. City 8 Saray labaw. Serve Cap Eden. 8 iguales. Serve Cap Eden. Side out 8 iguales. Serve Dandan. Loh 9-8. Serve Dandan. Minggoy. Taray balikan Dandan. Agoy Roger gitoklo. Di mapunit bolang Roger. Serve Roger 8-9. Allah 9 iguales. Ni Padlis mang bola. Serve Roger. Jace 9. Serve Roger Kaban. Onse 9 para daog na dire Team Cap Eden. Limaho na. Serve Roger Kaban para Cap Eden. Agoy Minggoy di ay. Tara. Side ay. La kuha pa. Side out 9-11. Wa pa magdaog. Side ay, side to, side. Serve Lito. Minggoy. La Dandan. Agoy Roger. Lito, Roger again. Dandan. Wa na toklo na. Wa kabot side out. Na. Maho ng dok-dok. Dek-dek. Serve Minggoy. Para daog dire 11-9. Ala kuha pa. Noibe 11 side out, wa pa magdaog. Serve Lito. Roger. Para Kapidin. Roger na itimbre. Ala Minggoy side ra ba? La kinauntiray. Side out. Para daog diri Team Cap Eden. Serve Cap Eden. Side yun. Cap Eden.
Pugong yun, kay para daog. Wa na kitoklo. Gimbol ang nakadaog sa gimto, Cap Eden, Minggoy, Roger Caban.